Il popul ch'al leve indenant al scûr al à viodût une grande lûs. Sun chei ch'a jerin a stâ tune tiere scure e à lusît une lûs. Tu âs multiplicade la gjonde, tu âs fate cressi la legrie. A gjoldin denant di te come che si gjolt al seselâ, come che si scriule cuant che si spartìs la prede. Parcè che il so jôf ch'al sfracaiave, las scories su las sôs spales, il baston dal so vuardean, tu, tu lu âs crevât come te dì di Madian. Parcè che ogni cjalçadure che baline te confusion e ogni manteline rodolade tal sanc e sarà brusade, diluviade dal fûc. Parcè che nus è nassût un frut, nus è stât dât un fi. Su las sôs spales al polse il comant e si clamilu par non: Conseîr maraveôs, Diu potent, Pari par simpri, Princip de pâs, par ch'al puei dislargjâ la paronance e par une pâs cence fin su la sente di David e sul so ream, par stabilîlu e par rinfuarçâlu mediant dal dirit e de justizie, di cumò e par simpri. Chest lu fasarà la passion dal Signôr des schiries. Il Signôr al à mandade une peraule cuintri di Jacop, e e je colade parsore di Israel. Le à savude dut il popul, Efraim e la int de Samarie, ch'a disevin te lôr supierbie e te rogance dal cûr: I modons a son colâts, ma nô o tornarìn a fâ sù cui claps. I sicomors a son stâts taiâts, ma nô o metarìn in pen i cedris. Cuintri di lui il Signôr al à fat vignî i siei nemîs e al à stiçât i siei aversaris. Aram a je vade, e i Filisteos a soreli a mont, e a àn glotût Israel a plene bocje. Cun dut achel, la rabie dal Signôr no si bone, e la sô man e je ancjemò slungjade. Ma il popul nol è tornât a di chel che lu à pestât, e nol à cirût gran il Signôr des schiries. Pa la cuâl il Signôr al à cionçât di Israel cjâf e code, palme e vencjâr tune sole dì. L'anzian e il grant a son il cjâf, il profete, mestri di falsetât, al è la code. Chei ch'a vevin di indreçâ chest popul lu àn fat straviâ, e chei ch'a si son lassâts menâ si son pierdûts. Par chel il Signôr nol varà remission dai zovins e nol varà dûl dal vuarfin e des vedues, parcè che a son ducj cence fede e cjamâts di tristerie, e ogni bocje e bute fûr infametâts. Cun dut achel, la rabie dal Signôr no si bone, e la sô man e je ancjemò slungjade. Propit, la tristerie e bruse tant che il fûc, e e glot spinis e baraçs, e arsinìs il folt dal bosc, e di li e va sù tant che une colone di fum. Pe rabie dal Signôr des schiries, la tiere e sta brusant, e il popul al è tant che lessie pal fûc. Nissun nol à remission di so fradi. Si cionce a diestre, si è plens di fam, si pare jù a çampe e no si è passûts. Ognidun al mangje la cjar dal so prossim. Manasse al glot Efraim, e Efraim Manasse, e ducj i doi a son cuintri di Gjude. Cun dut achel, la rabie dal Signôr no si bone, e il so braç al è ancjemò slungjât. Puars mai lôr chei ch'a fasin decrets no juscj e tal butâju jù a metin par scrit la opression, par lassâ i misars cence justizie e par puartâ vie il dirit dai puars dal gno popul, par che lis veduis a deventin lôr prede e par dispueâ i vuarfins. Ce fasarêso te dì dal cjastic, e cuant che la ruvine e rivarà di lontan? Nol restarà che pleàs framieç dai presonîrs e colà sot dai copâts. Cun dut achel, la rabie dal Signôr no si bone, e la sô man e je ancjemò slungjade.